Nyob zoo nawb, hnub no los qhia peb ua lub xab npum uas pab kom zoo pob thiab pab kom yus dawb sai na. Ua ntej peb yuav ua xab npum no peb yuav tsum muaj hnab glycerin no yom, hnab glycerin no ces peb yuav tau coj mus ua li coj mus rhaub kom nws yaj peb mam li yuav coj los nchuav rau daim me phim no. Yog peb yuav tsum muaj ib daim me phim no yog daim peb yuav nchuav lub xab npum rau nws thiaj li khov. Thiab peb yuav tsum muaj lub xab pes na yom, lub xab pes no yog lub xab pes qhab xwab thiab. Siv lub no mas thiaj li ua laib lub xab npum zoo nkauj na. Yam thib peb ces peb yuav tsum muaj txog lub tshuaj no yom, nyob ntawm tus nyiam leej twg xav kom hais tias ua npuav no ces yuav tsum tau rau, xav ua npuav ntau thiab ua npuav tsawg no ces nyob li ntawm nej nyiam rau xwb. Lub no yog ib lub tshuaj tsw qab uas peb xav kom lub xab npum nws tsw qab, tsw qab mus li cas ces peb rau li ntawd na. Nej nyiam tsw qab ntau kuj rau ntau, nyiam tsw qab tsawg ces nej rau tsawg xwb. Thiab yam no yog yam uas peb yuav tsum muaj, peb yuav tsum tau npaj ib lub khob ib lub tais no na yom, kom nws muaj tus kaus no coj los rau peb thaum peb nchuav xab npum thiaj li yooj yim. Qhov tseem ceeb tshaj plaws peb yuav tsum nrhiav kom tau tus lauj vag no yom, coj los tim nrog rau lub maj naus no mas thiaj li yuav ua tau lub xab npum pab rau peb zoo pob thiab pab kom peb dawb sai, pab kom zoo hiav, pab kom rau peb dawb mos na yom. Ces lam tseej tau no ces cov cag peb tsis yuav na, lawv tso lauj vag na, peb yuav daim nplooj xwb, peb mam coj mus suam coj mus paj no. Peb muab hnab glycerin no coj los ua kom nws lab lais, kom nws yaj tag. Thaum peb paj tau cov lauj vag ces peb coj los tsi yuav cov kua li no xwb na, cov phua peb tsis yuav. Thiab tsob maj naus los ib yam nkaus na. Maj naus ces peb yuav kiag cov kua xwb, lub noob thiab daim tawv ces peb tsis yuav. Thaum cov glycerin zoo lawm peb mam coj los sib tov maj mam do na, txhob siv zog do thiaj li tsis ua npuas thiaj li tau lub xab npum zoo nkauj. Peb maj mam do li no kom sib tov thiab muab tej tshuaj tsw qab uas peb npaj coj los rau, muab tej tshuaj ua npuas peb npaj coj los rau. Tag peb yuav tsum tau mus npaj peb daim uas me phim. Thaum npaj tau li no lawm ces peb mus muab lub xab pes coj los tsuag rau na. Muab lub xab pes no coj los tsuag rau li no kom yus nchuav tau lub xab npum zoo zoo nkauj thiab. Thaum uas koj nchuav tas lawm los koj rov qab muab xab pes los tsuag ib lwm rau kom nws zoo nkauj. Nej nchuav tag ces nws tseem tsis tau khov, nej yuav tau tos li 30 has 45 nas this ces nws khov lawm. Thaum nws khov zoo nkauj lawm ces nej mam li muab coj los dawj. Nej muab coj los dawj ces tau lub zoo nkauj yam li no na. Zoo nkauj li no coj los siv ntxuav muag. Cov uas ntsuab ntsuab nej tseem pom ntawm no ces yog tus tshuaj ntsuab kiag, yog tus lauj vag kiag na, es tsis tau huv zoo no ces yuav pom li no. Yog hais tias leej twg nyiam thiab no pab mus nias caum kuv thiab mus nias like pab txhawb ib lub zog ib tug dej siab rau kuv kom kuv ua daim video tom ntej no koj yog tus xub xub pom. Thov kom nej txhua leej txhua tus saib kuv thaum pib los txog thaum xaus no noj qab nyob zoo.